E Pashon di Kristu. Hopi biaha kristiannan ta papia tokante di e pashon di Kristu. E palabra pashon ta bini for di e verbo griego ku ta nifiká sufri, i e frase e pashon di Kristu usualmente ta referí na loke Hesus a sufri den e periodo final di su bida, kuminsando ku e entrada final den Yerusalèm. Pedro tambe ta para ketu na e tema di Kristu su sufrimentu den e último dianan ei. Promé Pedro dos, 21 te ku 25 i Isaías 53, 1 te ku 12. Pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki, komo ku Kristu tambe a sufri pa boso, lagando un ehèmpel pa boso pa boso sigui den su pasonan. Kende no a kometé piká, ni mentira no a wòrdu hañá den su boka, i ora ku el a wòrdu zundrá, e no a zundra bèk. Ora ku el a sufri, e no a menasá, ma a konfia su mes na Esun ku ta husga ku hustisia, i e mes a karga nos pikánan den su kurpa na e krus, pa nos, siendo morto pa piká, por a biba pa hustisia, pasobra pa medio di su heridanan boso a wòrdu kurá. Pasobra boso tabata dual manera karné, ma awor boso a bolbe serka e Wardador i Kuidadó di boso alma. Isaías 53, 1 Ken a kere nos mensahe, i na ken e brasa di Señor a wòrdu revelá? Pasobra el a krese su dilanti manera un sprei delikato i manera un reis for di e tera seku. E no tabata tin ni forma ni mahestat pa nos por a wak riba dje, ni bunitesa pa nos lo a dese'é. El a wòrdu despresiá i bandoná pa hende, un hòmber di tristesa ku konosé sufrimentu, i e mes a karga nos enfermidatnan i el a karga nos tristesa. Tòg nos mes a konsider'é golpiá, sutá pa Dios i afligí. Ma el a wòrdu traspasá pa nos transgreshonnan, el a wòrdu golpiá pa nos inikidatnan. E kastigu ku a trese pas pa nos tabata riba dje, i pa medio di su heridanan nos ta kurá. Nos tur a kana dual manera karné, kada un a kohe su mes kaminda, ma Señor a hasi e inikidat di nos tur baha riba dje. E tabata oprimí i e tabata afligí, tòg e no a habri su boka. Manera un lamchi ku ta wòrdu hibá pa mata i manera un karné ta ketu dilanti su peladó, asina e no a habri su boka. Pa medio di opreshon i huisio nan a bai kuné, i pa loke ta su generashonnan, ta ken a konsider'é ku el a wòrdu kòrtá kitá for di e tera di bibunan pa e transgreshon di mi pueblo ku tabata meresé e gòlpi? Nan a disponé ku su graf lo ta huntu ku e malbadonan, i e tabata huntu ku e rikunan den su morto. Ounke ku e no a kometé violensia nunka, ni mentira no a wòrdu hañá den su boka, ma tabata e boluntat di Señor pa herid'é, el a hasié sufri. Si e entregá su mes pa ofrenda pa kulpa, e lo mira su desendientenan, i e lo biba largu, i e boluntat di Señor lo prosperá den su mannan. Komo resultado di e angustia di su alma, i e lo mira esaki i keda satisfecho. Dor di su konosementu esun hustu, mi sirbidó lo hustifiká hopi hende, pasobra e lo a karga nan inikidat. P'esei lo mi dun'é un porshon huntu ku e poderosonan, i e lo parti e botin ku e fuertenan, pasobra el a drama su bida te na morto i a wòrdu kontá huntu ku e transgresornan, i e mes a karga e piká di hopi hende, i a intersedé pa e transgresornan. Kiko nan ta bisa nos tokante di loke Hesus a sufri pa nan kousa? Tin un nifikashon partikular na e sufrimentu di Hesus? Promé Pedro dos 24, I e mes a karga nos pikánan den su kurpa na e krus, pa nos, Siendo morto pa piká, por a biba pa hustisia, pasobra pa medio di su heridanan boso a wòrdu kurá. Piká ta trese morto. Romanonan 5, 12. P'esei, Meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Komo pekador nos meresé muri, pero apesar di esei e perfekto Hesus, Promé Pedronan dos 22, kende no a kometé piká, ni mentira no a wòrdu hañá den su boka, a muri na nos lugá, na lugá di esei nos tin e plan di salbashon. Den Isaías 53, 1 diesdos, kiko e versíkulonan aki ta bisa ku Hesus a sufri miéntras e tabata trahando riba e plan di salbashon pa nos? Kiko esaki ta bisa nos di e karakter di Dios? Satanas ku su tentashonnan feros a trose e kurason di Hesus. E Salbador no por a mira atraves di e portanan di e tumba. Speransa no a presentá na dje su binimentu for di e graf komo un vensedor, òf bisa e di e Tata su aseptashon di e sakrifisio. E tabata teme ku piká tabata asina ofensivo pa Dios ku nan separashon lo ta eterno. Kristu a sinti e angustia ku e pekador lo a sinti ora ku miserikòrdia no a boga mas pa e rasa kulpabel, tabata e sentido di kibra kurason di e Yu di Dios. Seta nos a yega den Ellen G. White The Desire of Ages na página 753. Kiko nos kontesta mester ta na loke Kristu a soportá pa nos? Kon nos mester sigui su ehèmpelnan manera den Promé Pedro dos dos? E ta bisa, Pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki, komo ku Kristu tambe a sufri pa boso, laga un ehèmpel pa boso, pa boso sigui den su pasonan.